whānau nau mai hoki mai anō ki tēnei kaupapa me ki ko Waiata Joy. Ko hau tēnei ko Joby Hopa mai I tō mātou whare kei one rahi. Nā te whānau te kaupapa I te pō nei. Nō reira Waiata mai kia hari koa tēnā koutou, tō mātou Waiata tuatahi ko te whare e tū nei. Te whare e tū nei he momo Waiata o te nota. Te whare we thought we'd end the year with a bang. This has been our last Waiata Joy for this year. So kia ora to everybody that's been tuned in. Kia ora to all our whānau throughout New Zealand. Aotearoa, puta no te mutu. Big special many to all of those from overseas, especially my nana that watches us every week. Hi nana. Hi nana. Ka pai. I hope everyone had an awesome Christmas. I know we did as a whānau, and I'm happy to be here with my family at Mum's house. So we've got Auntie Maud in the house, Papa Ned. We've also got our Auntie Annette here, Mum and Dad's first cousins on our Rewiti whānau side. So kia ora Annette, and all of my whānau, my brother and sister, they're here. And of course our tamariki and our moko. Taura, mana te kaupapa. Nō reira, tēnā koutou katoa. As you know, for Waiata Joy, we sing for the joy of singing, and that's been our upbringing here in this house. And we also sing every song twice. So kia kaha ki te Waiata. Te whare toru whā, te whare
mai te pohiri, tua tuki nei, e honore rangatia, ia mata. Ka pai tātou mā, tō mātou waiata tuarua, ko aue te aroha. Aue o paina. Aue te aroha ia. Aue, aue, e te iwi e. E te iwi Māori puritia ki a Māori pai na ki unga I te waka o te ora ka hoea ai ki te tauranga. Ko te kuku, a te kai wakaora. A he tino aroha. Wete ki a te ngaurua, e te mai e mamai a tā kaharu, mai a ki a haru. E te iwi whakarono, e te iwi whakarono ake rā. Ki te e karanga mai e. Ai ati a man te kutautonga, e mea pai ere na te rangi mai e kama, uai te rono mai. Aue te roha! Aue te aroha ia. Aue, aue, e te iwi e. Ahi! E te iwi Māori puritia ki a Māori kai na ki unai te waka o te ora ka hoea ai ki te tauranga. Ko te kuku a te kai wakaora. Aheru tino aroha. Wete ki a te ngā urua, e te
karanga mai e. Ārahi, hei, hei ha, whai a te amau te putautanga. E mea pai ere ngā te rangi mai e ka ma, uai te roto mai. Awe te roha! Awe te roha ia. Awe, awe, e te iwi e. Ārahi, hei, hei ha, e te iwi mau ni kuriti a ki a mau. Kai naki mai te waka o te ora ka horea, ai ki te tauranga. Ko te kuku a te kai waka ora. And all year I've been saying this, one of my all-time favourite songs. It was the first song that I sang to my moko. Now he sings songs for the joy of singing, just comes out with anything. And his favourite song at the moment is Twinkle Twinkle Little Star. So we will sing Twinkle Twinkle Little Star, just as a little interlude for this program. Twinkle, hello my toda. Twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Oh, our next song for tonight is Mā Te Kaukura. Of course, adorning the bird with his feathers allows that bird to then take flight, just like we're doing with our moko. Sing, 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 o te pō te ao, and he will take flight with all of these waiata. Mā Te Kaukura. Mā Te Kaukura, ire te manu, mā Mā Te
waiata e whai ake nei, tō mātou waiata tua toru tua whāmo te pōnei, ko kāpi oi oi, te waiata o te kāinga nei. Kāpi oi oi e tō waiata o kāinga, te hoki mai rā. Te hoki mai rā, ka ki te atu I tō iwi e rotaro tāna, e ka takatana mai rā. Tukana whetero wai, te iwi au mātua, ka ki te atu atu, I tō ataru ai kanapara. Upuri ai e te hau ka pori atu e mata. Kāpi ai oi e toru aroha o kāinga. Te hoki mai rā, ka ki te atu I tō iwi e rotaro tāna, e ka takatana mai rā. Tukana whetero wai, te iwi au mātua, ka ki te atu atu, e tō ataru ai kanapara. Upuri ai e te hau ka pori atu e mata. Kāpi oi e toru aroha o kāinga. Kāpi oi e toru aroha o kāinga. Ana, ia wehi! Kāpi oi e toru aroha o kāinga. Te hoki mai rā, ka ki te atu I tō iwi e rotaro tāna, e ka takatana mai rā. Tukana whetero wai, te iwi au mātua, ka ki te atu I tō ataru ai kanapara. Upuri ai e te hau ka pori atu e mata. Kāpi oi e toru aroha o kāinga. Te hoki mai rā, ka ki te atu I tō iwi e rotaro tāna, e ka takatana mai rā. Tukana whetero wai, te iwi au mātua, ka ki te atu atu, e tō ataru ai kanapara. Upuri ai e te hau ka pori atu e mata. Kāpi oi e toru aroha o kāinga. Kāpi oi e toru aroha o kāinga. Ana, ia wehi! E toru aroha o kāinga. And it's awesome to be here at our home kāinga, spending time with each other. Time was precious, and we've known over the last few months, having been able to see my brother, my auntie, our whānau, and it's really good just to spend this time. So all those people who have hooked back up and seen everybody and is going to see your whānau over this special time, the time of togetherness, be safe and be well. From our whānau to yours, kia ora koutou, ka pai. Now this year we've had lots of loss. Loved ones have passed in the COVID time and we haven't been able to go, or you were able to, but we've lost a few. So we acknowledge all of those people that have been lost over this year, and we're going to sing a song of the kāinga o te taitokero taku tūrangake that represents all of those that have gone to the other side of the veil, gone to be with our Creator, gone to the life everlasting. Ka pai, tēnei waiata, taku tūrangake. Ko taku tūrangake,
That song there talks about grief and the way of the body's bent over in such grief that you can't get up from. Sadness and holding you down, pehirawa. But out of that sadness you can come to light again. And that's what the sun teaches us every day. Me ara no koe, kia eke koe ki o taumata. Ka pai. Awesome. Tērā Waiata Haere Mai. Haere mai, koru whā. Haere mai, haere mai, haere mai, haere mai, e ngai iwi e. Haere mai, ki runga o. Te mara, ui mai hata, kata. Haere mai, haere mai,
Nau Mai. Next song, a song mo tātou katoa, Aloha mai nā. Aloha mai nā. Ki ngā iwi katoa, e pehi ane, e pehi noe. Next song, a song mo tātou katoa, Aloha mai nā. Aloha mai nā. Ki ngā iwi katoa, e pehi ane, e pehi noe. Aloha, kia koutou katoa, ki runga I tēnei kaupapa o Waiata Joy, sending love out to everybody out there. So we're right in the throes of our waiatas, he hatu ngā waiata e te whakatau.
ana, pakere ana, pakere ana, pakere ana, haere, pureane, ahi. Nau Waiata Ai, hei taki tēnā. Nā te kaha kai. Ka pai. Ia te waita? Wairua tabs. Wairua tapu. Tolu. Wairua tapu. Tau mai o. Wairua tapu. Wairua. Uri a mai. Ka panga pai. O mai toa.
Ka pai. Tō mātou waiata mutunga mo tēnei pō, ko te waiata rongonui o te nōta nei, me ki ko toro mai. No reira, e mohi o tēnei koutou ki tēnei waiata, kia kaha ki te waiata. Joy. Whakaronga, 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 whakaronga. Whakaronga ake ai ki te tangi are, i runga i te rangi he. E ki ana mai no ai tō mana e te iwi Māori e. Māori motu ke haka puna tūmana ko me perangi mai e. A kuku kore o ao tūpuna kōtu a matarere e. Ia kaha ki a toa, moro mai tō ringa ki a hariru. Ia tō ringa ia pi tono, ia pi taku tinana. Aue, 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 aue te aroha ki ara tauma. Aue, aue te aroha nai, whakaroto nei. Ai ki tia, e ki tia e mai.
Whakaronga, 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 whakaronga. Whakaronga ake ai ki te tangi are, i runga i te rangi he. E ki ana mai no ai tō mana e te iwi Māori e. Ari moti i ke haka pana tūmana ko me te rangi mai e. A kuku kore o a o tūpuna kotu a matarere e. Auruehi, aurueha, ia kaua ki atoa. Toro mai tō ringa ki a hariru. Ia tō ringa ia whipono, ia whitaku tinana. Aue, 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 aue te aroha ki ara kauma. Aue, aue te aroha nai, whakaroto ne. Ai ki tia, ki tia e maiwi, ia rewa ki runga, whakaonga, whamatua kua, wharo i te pō. Aue, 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 aue te aroha, ia rā kauma. Aue, aue te aroha nai, whakaroto ne. Ia ki a mau, ia ue hui. Well, ka pai tātou mā, it's been an awesome year with Waiata Joy. We'll see you again next year. Mihi ana ki o koutou e tautoko pautakaha ki tēnei kaupapa. Nā tō mātou marae tēnei kaupapa. A pēhi aweni i whakatū. Nā Ngāti Hine i puta atu ki te ao whānui, nā tō mātou kapa hātea i kaha ki te waiata e nei waiata. Nō reira e ngā mana e ngā reo o ku rauranga tira e te tini e te mano tēnā koutou. Tēnā koutou mā te atu o koutou manaki, hei te aki i o koutou o ti rā i a tātou katoa mō ngā rā kei te haere mai. Nō reira a te rātou, ka tīmata tūtaki tātou i a tātou anō, ki runga ki tēnei kaupapa me ki ko Waiata Joy. Nō reira me mutu tō tautau kaupapa i ngā waiata e rua, ko te Psalm 121, me tō mātou benediction, ara e nei waiata kei te heke mai. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou. Hori tū ngā mihi, ki o koutou e toku whānau e noho ki taku taha, ki te waiata e nei waiata papai, nā ku te honore, nā mātou te honore, nā tēnei whare te honore, ko tau mai koutou ki te waiata. Nō reira, tēnā koutou, kia pai te pō o ti ranga rā ke te heke mai ki o koutou katoa. Tēnā koutou, mauri ora kia tātou katoa. Kānga. Kānga atu aku karoi, ki ngā maunga, kei reira te awhina motu, toriwa. Te awhina moku, no te kaianga o te rangi, me te whenua. No te kaianga o te rangi, me te whenua. Kānga atu aku karori, ki ngā maunga, kei reira te awhina moku, toriwa. Te awhina moku, no te kaianga o te rangi, me te whenua. No te kaianga o te rangi, me te whenua. Te tau ki a tātou katoa, te atawhai o tō tātou ai ki ai haiti, te aroha o te atua, me te whiwhikata i tama ki te wairua tapu, ke tonu atu. Amen. Kia tō, kia tātā, katoa. Te atawhai o tō tātou,
Ugh.